Kwraksalo haino hai nungjaknai twini sanmungo Khowai Tulashikhor Block Champahaor amchaini lukurok dam bwrwi romwi lahar kasumani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaya thangwi sogwi kha amchaini BDO. Patimungno twi kok sanani thangwi Khowai bwkhaksa Tulashikhor Block Champahaor amchaini BDO saka, current kwrwi wngma bai salnwi saltam romwi amchaio twi rwui manya wngwi tongmani. Kwraksalni simi joto block amchaiono twini tanker bai twi rwjaknai hinwi kok rwkha amchaini lukurokno. Twi maya wngwi kasuo. Hwnkhe tabuk tam wngwi yakar kha? Takhai sir bo demand gosika hwnkhe chwng lama yakai rwkha ta. Mo bo jaga, mo bo jaga? Mo Nobinchuk para, Champahaor. Sal bwswk tongmani twi maya rok? Chwng da, chwng pura 5 mas wngkha twi maya. Oh. Tabuk bo sabo, bo sir phai nongno kok rok rikha? Chwngno BDO sir phai yakoni kok rikha. Kai bo demand gosi thangkha hwnkhe chwng tak lama yakai rikha ta. Maya hwnkhe chwng teisa kasunai. BDO nogo chwng teisa tala rinai aphuru. Chwng to chini mane MPLAD fund theke jeta chwng tanker mankha. Abo bai chwng tabuk sara block area o je jaga twini problem, chwng oro tanker bai chwng oro twi ri tongo. Hwnkhe tini oro thangnai koyek dino current ni somosya ni bagwi chwng tanker o twi nai maya tei twi ri maliya. Hwnkhe tini khobor nakha power department thani je tabuk oro current tongo. Hwnkhe tini chwng tanker bai khe tini oro twi rwnai. Acha, tini simi borokno twi automatic regular jak tongnai. Je machine hamya jak. Machine to kaham no, o pipeline nosto kisa. Oh, pipeline nosto. Hwnkhe pipeline aboni mane abo thik ya sak chwng ek din por por chwng borok twi rwnai oro. Apni ni hwnkhe tabuk je Tulashikhor RD block ni tabuk BDO. Ha, ha. Bureau Report, Chini Khorang.